ХӀара хьажа ваха ма вара гӀаттехь хин Ӏаш олуш верг, и хир волу дела бах цо. И ца дийций, хьалхарчара и лелийна доцург, ша могуш воцу дела, операцийн шерахь могуш йоцу дела, ца ваьлла ду. Ойтарахь хьажа шен йиша мата йолчу веанчу хенахь, и чӀогӀа хӀун дуьйцу нах, лергара къора верг хир ву воккханиг ца гӀайта. Гена хевшинарш бу. Мата йолчу хьажа веана волуш, Элберд дийцара олий, Махьмуд дийцара иза. Кертал чуьйхьа гӀончкъий керт алара цара хьажа ваха, хьекхий а тоьхна, серий дуьсина керт, оцу нах олуш ду и гӀончкъий керт. Оцу кертах букъ а тоьхна, нахана тӀе а вирзина къамел деш хьажа вара. Кертал сехьа арахьа агӀора, цунна тӀаьххьа а ваьхна, иштта хьокхуьнан шен хьалаьцна Ӏаш ша вара, цуьнан кхаларш юккъе хьажа велла. Шена дагадеара тӀаккха, элира Элдара: «Делан дуьхьа, хӀокху хьайн тӀера бедарш царна хьаьжча хьо кийра воьлча, Ӏебир варий те хьо дукха везар марзонах?» И шена дага ма иккхинехь, хьажа оцу нахана ша деш долу къамел сацадина иштта вон вина. Элдар, элира, хӀун боху, элира. Устазан мурид мел дукха веза хаьий хьуна, элира, ца хаьа шена, элира. Цхьана хӀуманах 10 дакъа диш, элира. Цхьана декъал бен мурид устаз веза ницкъ ца кхочу хьуна, Элдар, элира. Оцу бух дисинчу исс декъалла устазан мурид веза хьуна, Элдар, аьлла, дисинчу шен къамел дӀадира хьажа. Олий дийцара оцу Портний Махьмуда. ТӀаккха Делан дуьхьа, хӀинца массо а ерш кара вай охӀле болу нах белла. Мегаш дика устаз лоррахь хьабаьхкина болу нах белла. Мичча юьрта хьо дӀавахара дӀасахьажар сакарбо и нах. ХӀинца цхьа керла хабарш Ӏамийна, бакъ доцуш долу. ХӀара хилли, важа хилли, хӀара лелий бохуш. И туьйранаш Ӏамийна, оцу телевизор чу вожина уьш дуьйцуш Ӏаш бу цхьаболу нах. Далий, пайхамарий боххург бен устаз аьлла а дац. Аьлла я ца аьлла хьажа ваха? Алара, алара. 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 Ебаш молли цо ала а элла. Ебаш хӀун боху элира, Дела вазаллора, Дела сийлаллора. Къуръан мужалта юккъе маьӀна догӀуш доцуш долу дош шен шина балдий юккъе йолу арадаьлла дац аьлла. Аларий? Алара. Алара. Дала боххург бен пайхамара ца аьлла. Аьлла я ца аьлла? Далий, пайхамарий боххург бен илхи дан шайн хӀун аьлла? Оцу элчанчуьра болаш алара, пайхамар хьадисаш ду бохуш, цхьа жуьгтий хьадисаш дуьйцуш нах бу. Делан калам шена догӀуш ду дац ца хаьа, ма дийцийла. Нах санна Делан калам догӀуш ду иза? Пайхамар хьадис ду иза. Делан калам догӀуш дац иза, жуьгтий хьадис ду. Устаз хӀума хӀуъу делахь, Далий, пайхамарий бохучун тӀедогӀуш хила дезаш ду. Оцу тӀедогӀий устаз дуй, оцу тӀе ца догӀий, Делан каламца а ца даха, пайхамар шариӀатца а ца даха, устаз дац иза. 200 шо герга хан ю, хӀара тӀерикъат дохо гӀерташ, хьан деа деана долу Ӏедал. Арахула хӀокхунна дов ма ца хилла, хӀинца юккъехь цхьацца мостагӀий кечбеш, тобанаш еш, боькъуш бохьа нах беха а баьхна. Хьажийн зуькар, Ӏолаллах, Ӏуллилах, и ши дош. И доцург цхьаннаг схьа а дац. ХӀокху аьрлу куьйга тӀе хӀара аьтту куьг тухуш, иштта. ХӀокху Ахьмадан мел кӀел ца кхоьхьуш, уллехь волчу, иштта и ду. Шалха а ца деш, шен до телевизорчохь деш вай гуш, дагӀ, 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 ловзаргахь секхаьрмехь санна, мовлид доьшу бохуш. Хуьлийла ву товфикъ. Оцу Портакъий Махьмуда дийцара, устаз элира олий, уггар хьалха тӀерикъатан зулам даьлларг хӀара шалха тухуш ву куьг олий. И куьйгаш детташ дацара хьалха, дара я дацара? Дацара, хӀо Делан Ӏоно. Дара алар цхьанна. Хьалха дукха елча наха. Детташ дацара, тоха магийна дацара. Хаза хьалха воьдучунна шена иштта доьхкарал лахе бехке йина ю, алар оцу баккхийчу наха. Юккъе йолу куьг долуш паргӀат хила еза вара. Яра Ахьмад цхьа шовкъ хилла велахь, я хила йоллуш велахь, аса букъа тӀе куьг тоьхна, я дӀатетташ хӀара галвалахь, яра меттахӀотто сан ницкъ ца кхача, яра Ахьмад хьадвита алар соьга аларий? Яра дӀасакхуьйсуш ду кура дац. Кхуьнан шен да ву. ХӀокху долчо шен шовкъ тӀелахь, шовкъ хуьлу цунах, хьал хуьлу, пайда хуьлу. ДӀатеттарх я вуьшта кхин сарх хьал хуьлуш дац. Ша къобалвина мурид оцу чӀагӀехь волуш волу, и чӀагӀар юкъахь охьабоьжна мизар маха делахь, и маха а гуш кхетамчу хила веза, иза а. Дера веза хила. Аларий? Дера ала. Алара. Вай баккхайча. Кхетамчуьра а ваьлла йогӀуш ерг шовтӀан шовтӀа ю алара. Яра чӀогӀа экам ю. ХӀокху гуьнахь хьажа волчу хенахь, кӀуьг дӀа а байина чохь болу. Юккъе гарзний хедина тӀиллина чӀагӀар юккъе. Хедар шун ду и совгӀатунна. Хьажа зукар дайтина хиллера. И дерриг и нах чӀагӀарехь болу нах оцу кийрах дӀахьехабелла, цу хенахь хӀинца кира ца хилла, кӀира олуш хилла, цхьа кӀай латта дитий, догӀу эзар йолу догӀу цхьа долуш. И латта хилла, оцу кӀира олуш хилла. Дерриг и кӀира хьаэцна, массо а кийрах хьехавелла. Хьуна зугар саццарца ширт и кхин дӀалатийна хьаьжцӀа бераш хӀара боху хӀунда уьш кхенах хьехалуш? Делла хьан шаьш ша-ша оцу гарзанийн хедачу код торна кхоьруш, и Ӏанадан кхоьруш, иштта ларлала гӀерташ ма ду шаьш и боху. Бин, бин. Яра гарзанийн хедар бен дац шуна, элира хьаьжа. Дела шуна ду шуна гӀо юкъахь даим дац шуна, и ларделаш. ЧӀуг лелош волчу стагана цхьаьллиг цхьана денан хӀокху чӀагарал чоьхьа вала мегаш дац, мегар дац. Я Жаббар аьлла чӀуг йола а йолуьйтуш, аьтту агӀор дӀа. Хьалха зугар долалучу хенахь. Я Рахьман олий саца а еш. Болас алара, я Жаббар аьлла чӀуг йолаеллийчи, Дела лоьху оха боху маьӀна долчун. Я Рахьман аьлла чӀуг сацийчи, хӀинца Дела карийта хуьлу боху маьӀна долчун. ДӀабаханчу наха, хӀара зугар хӀун ду хууш, хӀара дош лелачу наха иштта лелайо. ХӀинца йой, йой, хӀун ду, шен зудчуьнга догӀу боху, йой, хаза хьуна мичахь ю хаза. Уьш лелла хӀумаш дац. Цо хьуьнхара таьллинга а еана, и зугар дуьххьара гул меттиг оцу меттигахь ю. Юй хьажа ваха. Топа гонах ца дайтина цо иза. Сирза хьаькхна, сирза гонах ца дайтина, цӀенош гонах ца дайтина. Таьллинга а йоьзна, таьллингина гонах дайтина. И чӀог бехке ю, экам ю. Бераш кхуьнца доцуш дерг улле ма тасажа, яра тӀаьхьа догӀур дац. Яра кур ду шуна, ком ду шуна, йоӀ бӀаьрг санна экам ду шуна, йоӀ бӀаьрг гӀолаш. Дин чу, чу ваха жал, бӀаьрг чу ваха жал, иза йоӀ доху. Доцург улле ма тасажа, тӀаьхьа догӀур дац аьлла. Дала лорхӀ хьекъал, кхетам лойла вайна. Устаз цхьаъ бен вац ца. Дала бохург цхьаъ бен дац, пайхамар бохург цхьаъ бен дац, устазан некъ цхьаъ бен бац. Гуьнах цхьаъ дуьйцуш, ойтарах кхин дуьйцуш, ордал дехьа кхин дуьйцуш, шуьйтахь кхин дуьйцуш ца лелла, илхин шайх. Лелла я ца лелла? Ца лелла. Ца лелла, Деле вахар, мостагӀа динарг цхьаъ ду. Тхьамданаш бу бохуш нах дохийна ду, оцу тхьамданашна аьлла хьаьжча, шайтӀан шахьарш тӀебоьлхуш болу некъаш ду тхьамданаш аьлла. Дерриг шай-шай дош долу царна хьабаьхкина юкъахь хӀума бакъ дац. Тхьамда цхьаъ бен вац. Цхьаъ бен вац тхьамда, хӀокхуьнан да цхьаъ бен вац. Цо боккха биннарг цуьнан ларрах ваханарг цуьнан ву. Вуй хьажа вац. Ала, ала, цо Зайпул. Ай, и Зайпул галваьлла аьлла ма дац цо Зайпуллиг. Ду, дац. Зайпул кхана хьуьнах гӀур ву вайшиъ, элира хьаьжа. Ша хьалха дӀагӀур ву, тхо тӀаьхьа воьлла хьаьжа. Хьан вон мегаш ма вуй шиъ? Вайн дика ду иза. Хьаьжа шена кера кхуур ду хьуна тӀаьхьа ван аьлла, ша иштта уьйр шелхаш хьан, и шелхаш витира ван мо аьлла. Воьдуш хьуьнчу вуьйлира Зайпул. Во, хьаьжа, вайх, элира. И туьххьара. Уллехь, делахь ду. Делахь юьйша, ницкъ дуьхьал тӀе, лар Ӏадат, ницкъ дуьхьал тӀе ваьлла. ТӀекхочуш ца хилира мичча хьайши. Во, хьаьжа, элира, юха. Вайх, элира. Ша хьуна тӀе ма ца кхочуш. Зайпул лорах вогӀий хьо, элира. Ца вогӀу ша, элира. Юха лор тӀе а валий, лоррах волу, элира. Юха лор тӀе а ваьлла, лоррах вара, мохь бетташ десса дӀа тӀекхечира. Делла хьаьжа, и ву тара шена хилларг, элира. Зайпул кхана долу къематан хилларг и ду хьуна. Ша йитина лар Ӏадда а йитина, шен лорах ца вертарна, шен наха хуьлу бахьана аьлла, илхи ду шен. Массо а ярташкахь дерш вай бераш ду. Гуной, кӀентий, чӀебарлой, берой ца баьхна, бераш аьлла хьаьжа. Ша къобалвеш. Ша къобалвеш стаг. Лар цхьаъ бен яц. Хьаьжа мах бохучу хенахь кхузара хьал дуьнара хьал тӀаьхьа адам долуш. Олий дийцира Атамас малхо цара. Тхьамда олучо элира, хьаьжа, ахь хьуна тхьамда мила вуьту аьлла. Тхьамада! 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 Кхуза элира хьаьжа гӀовгӀа, и ас тӀаьхьа а бийкира. Бер шена хьожуш долуш шуна вита тхьамда вац шуна шен метта элира. Далла шуна юкъара хиларг хӀара миска дегӀ ду шуна элира. Шений, шайний юкъа аша кхин дегӀ лаца шен наха гур бац шуна. И къамел деш верг милла велахь, и къамел Дала бохучун тӀе, пайхамар бохучун тӀе догӀуш ду дац, ойла еза ша, тӀаьхьа а ваьттина, Дала ваьлла. Шел тӀехь шайхаш бу бохуш, цхьа нах хӀуьттур бу шуна, элира хьаьжас. Оцу нахана леле гӀийбат ма делаш шайна, оцу нахана тӀаьхьа а дазий, дакъаза а ма диллалаш шайна. Хьаьжа устаз волуш стага, уьш хьаьжа боккха хӀума ду. Дера реза ву. Цо тӀедиллинарг дан деза, соввала гӀерта ца веза. Хаа ца шу эшчунна ша юкъара ву шуна аьлла хьаьжас. Аша тӀетоьхначунна ша юкъара вац аьлла. Делан деш, сан дехар ду шуьга, вай дӀабахча ца диттера вай тӀе хӀуманаш. Тахана дов ма ца хилла, и нах дӀа а бевлла кхаьчна ду вайгахьара. Вай ма деттахьара. Вай оцу нехан гӀорчкъий ца кхачара. Сибрех жӀаьла дууш хенахь, мацалла яраш юучу хенахь, гӀиллакхах ца бухуш, оьздангаллех ца бухуш, эхь ца бухуш, хьо зударг тӀетоха я йиш ву ца гӀерташ, Иштта валаза виснарг хӀо дегӀаца цӀа баьхкинера вай дай, дедай. Оцу наха сатоьхнера хӀо тӀе хӀумма. Тахана вайгахь гатто яцара, юуш яраш яцара, картолин чӀоьргаш яцара. ГӀенах вайн дайшна ца гина хӀума вайна хьалхадина дуьйцу тӀе хьовсийша. ХӀара юьрт хьаэца даим догӀучохь. Оццул халчу хенахь оцу наха ца дитина хӀо тӀе хӀумма, цӀера эшо ца гӀиртинера. Тахана дуьзча вай ма гӀерта хӀо тӀе хӀумма тӀетуха эшо. Вай Ӏий Ӏад. Дала дикачу тӀехь тоба.